Penonton. Aye pusing banget. Udah 7 kampung aye puter-puterin, aye keliling-kelilingin, kagak ketemu juga orang-orang pinter. Bang. Sorry ya. Iya, Pok. Ente tuh lewat di depan rumah aneh, ke sono kemari tuh. Katriskaan. Ibarat kate kalau langkah nih depan rumah aye, aye pajegin udah berapa duit tuh satu langkahnya. Dikira saya angkot kali. Hei, potongan truk. Coba beratnya. Hah, kalau ditimbang, segonono kita pajekin. Kena berapa duit coba? Pok, jangan macem-macem. Aye centeng, aye centeng. Yaudah, nggak masalah dah itu mah. Aye lagi pusing nih, Pok. Sebenarnya ada apaan sih? Hah? Aye diutus sama juragan aye, Pok. Aye disuruh nyari orang pinter, Pok. Hah? Lah iya. Terus? Jadi gini, Pok. Juragan aye punya anak. Anaknya sakit, Pok. Gila. Wah, aye udah 7 kampung, Pok. Aye keliling-kelilingin. Udah aye puter-puterin. Tenang aja, tenang aja. Ada. Kagak beda jauh. Ada kesempatan gua mau ngerjain laki gua mau balas dendam. Bang, gampang banget. Di sini ada orang pinter dan saya tahu dia itu orangnya sederhana sih, enggak mau nunjukin kesaktiannya, kebisaannya. Pernah bang di kelurahan sini nih ada ngadain lomba. Terus pokoknya bocah kecil semuanya tuh pada ngikut, nenek-nenek ngikut. Terus dia dikasih air tuh segelas, dibaca-bacain dah, di mantra-mantra apa doa gitu kita kagak tahu ya. Tuh nenek-nenek menang. Juara 1 po nenek-nenek. Juara 1 lomba nangkep udang. Modalnya cuma ngangkat kain doangan terus dia jongkok di pinggir kali gitu tuh. Buju buset dah. Menang dia juara 1. Udah ngumpul semua tuh bang. Mabuk semua udangnya po. Terus tuh orang sakti pernah anak muda pengen apa, dia punya kekebalan. Terus udah gitu kasih air minum juga segelas. Dia minum, besoknya dia diri di rel kereta. Oh kagak mati po? Kagak tuh, kereta dia tunjuk lewat. Kereta ditunjuk cuman lewat doang? Lewat. Kagak ketabrak po anak kecilnya? Kagak lah, orang jadi pinggiran. Aye juga tahu kalau begitu cuman tunjuk doang lewat po. Ya udah, pokoknya dia sakti, nggak mau nunjukin kesaktiannya, tapi ada syaratnya. Syaratnya apa po? Syaratnya itu dia kalau biar supaya ngaku, dia kudu digebukin. Jadi dia harus digebukin dulu baru ngaku sakti. Iya, orangnya tuh ya kesono kemari bawa burungnya baik. Kemana-mana terus dia bawa burung baik itu, orangnya dekil kumel, auranya kagak ada. Oh. Nih bang nih. Po, low profile. Apaan tuh? Pokoknya kata TV-TV itu low profile, Po. Eng deh, pokoknya nih pakai ini nih gebukinnya. Pakai ini nih, Po? Iya. Nih. Aye bayarin, Po. Aye bayarin. Kagak usah. Saya ikhlas, saya redo ngasih ini. Bener nih, Po? Iya. Pokoknya orangnya Jember, dekil, kemana-mana bawa burung, Po. Lah iya, tadi kan udah dijelasin. Oh begitu. Yaudah deh, Po. Ayo bawa nih, Po. Nih, lu profil dah tuh ya dia orangnya ya. Diprofilin, Po. Ya pokoknya lu profil dah tuh. Oke, Po, makasih ya, Po. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kesampean gua balas dendam sama laki gua, kagak make tangan gua, tangan orang lain. Bukan main dah, emang dia doang yang banyak petakalnya. Gue juga kagak kurang-kurang akal gue. Gue mengintip, gue pengen tahu dia diapain. Sayang, sembuh ya. Jangan diem aja dong. Willy, Wiki, Edi, lu diem aja. Kita kan udah bersama, udah lama. Oh iya, foto dulu. Buat kenangan kebersamaan kita. Sayang. Cepet Wah. ya. Dia kali ini orangnya nih. Jember. Robek-robek lagi kaosnya. Kemana-mana bawa burungnya. Wah, akhirnya gua ketemu juga. Udah sembuh dia. Udah sembuh, udah jingkrakan lagi tuh. Udah jingkrakan lagi. Bang, misi bang. Ye, lewat aja. Mau ketemu sama abang maksudnya. Bang, misi bang. Ye, lewat aja. Wah, bener-bener lo profil, otaknya juga lo profil kayak ini. Bang, abang orang sakti ya bang? Abe, Abang orang sakti ya? siapa yang sakti? Kagak, nggak ada orang sakti di sini. Nggak ada. Dia menghindar diketik kucing kali. Bang, abang orang sakti ya bang? Kagak ada yang sakti di sini. Gembul, lu nyari siapa? Ah, gigi setengah. Bang, abang orang sakti kan? Nggak ada yang sakti. Yang sakti siapa? Bul. Wah, penonton. Bener kata Empok tadi. Nih orang harus digebok dulu, baru ngaku sakti. Ya kagak? Kita hajar deh. Bang, abang sakti kan? Kagak, nggak ada yang sakti di sini. Abang sakti kan bang? Mau ngapain tuh? Hah? Hah? Abang sakti Aduh. kan bang? Bang, abang Aduh. sakti kan bang? Bang, abang sakti. Abang orang sakti kan? Sakit, bukan sakti. Abang orang Aduh. sakti. Abang orang sakti. Ngaku bang, ngaku sakti. Ngaku. Aduh. Sakit, bukannya sakti, Abang sakit. orang sakti. Kagak. Sakti bang, sakti bang, ngaku bang. Hah? Abang ngaku Aduh. sakti bang. Iya. Sakti kan? Iya, sakti deh. Puas lu. Nah, Puas begitu lu, kek. Ngaku bang, ngaku. Kan kagak capek-capek. Nah, jadi begini bang. Cakep, cakep. Aye sebenarnya bang, ada niat baik bang. Diri aja biar enak. Oh, diri ya bang, Aye juga pegel jongkok nggak.